Grzegorz Nowicki, jesteśmy. Jesteśmy z tego i nie z tego czasu. Umysł nasz opowieści chłonie od przodków, którzy wyszli z lasu, kiedy nadziei zgasł już płomień. I ze spalonej my Warszawy, z piwnicznych schronów pełnych trupów, z wołyńskich mogił zapomnianych, z kolczastych obozowych drutów, z historii dawnych poskładani, z czynów swych własnych i urojeń, z marzeń spełnionych, zapomnianych, z miłości i małości swojej, ze złego i z dobrego losu, z choinki, co świeczkami płonie, z pszenicznych łanów, polnych kwiatów, czekamy na swój własny koniec. I zostawimy ślad po sobie w pamięci kruchej naszych wnuków. W witrażu życia szkiełkiem małym, bezkształtem mglistym, w świecie duchów. Wiersz bez tytułu. Ostatni wiersz bym chciał zostawić, gdyby dziś koniec mego życia, by opowiedzieć, co kochałem, bo tylko o tym warto pisać. Za oknem deszcz, co szyby moczył, i wiatr, co żółte liście zrywał i je rozwieszał na parkanach, i w końskich się zaplatał grzywach, i własny dom z drewnianym gankiem, z ulami, sadem, pokrzywami, strumień szemrzący niepogodą i szelest liści pod bukami, spotkania z ludźmi, którzy serca na dłoniach nieśli jak poranek, nocne rozmowy z przyjaciółmi, które kończyły się nad ranem, drzewa kwiatami pobielane i dla nich tłem zachody słońca i pszczół muzyka w letniej ciszy. Wymieniać mógłbym tak bez końca i te rozmowy szeptem krótkie, gdy dłonie nam miłością drgały. Tak bym się żegnał, wspominając mojego życia czas wspaniały.